Hello, hello. Happy Sabbath. Tuni hih tengah maithak tampi tak zong mu i hih manin lungdam mahmah ung. Tuni a mithak hong paite khempeuh Topa Pasian in Sabbath thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni in ah hih lai-ah a om pawlpi mi khempeuh zong Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Damna lunggulhte damna thupha hi hen la, tuni in ah Kha Siangtho gua nunung hong buak ni hisak ta hen. Amen. Tuni in ah i theih zah in ah Topa phat ziazia ding hi hang. A ding nuamte zong ding thei hang a, suakta takin Topa phat ding hi hang. Kol kikil i om a leh tua kol panin ah suahtakna pen Jesu ahih manin tunin Jesu kiangah pai ding hi mah bangin ah suakta takin Topa pia ziazia ni. A ding nuamte i vekpi in Topa ding ni, khut beng nuamte zong Topa khut bengna tawh pahtawi ni. Nuntakna tuipi tungah huih nung ciangin, si ding cih ngaihsunin na lungkiat ciangin, thupha khat nungah khat na ngaihsun inla, Topa in tampi hong pia na thei ding ta. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia in thei ta in. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta in. Lungmanna man kik bang le na guk ngei hiam? Singlamteh hong puaksak in na gik thei hiam? Thupha khat nungah thupha na ngaihsut leh, na ngaihsut leh, nisim in a tawntung la na sa ding hi. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia in thei ta in. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta in. Midangte a sum a pai na et ciangin, Jesu kiangah nang a ding sum ngaihsun in. Vantung khua sungah na omna inn hi zong, kuamah in lei zo kei sum a om ding hi. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia in thei ta in. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta in. Tua ahih ciangin gal kido laitakin, Pasian in na khempeuh uk hi lau kei in. Vantung mihingte in nang kiangah om hi. Lampi tawp dongin nang a hong huh ding hi. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia in thei ta in. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta in. Thum nga giat, lungsung khuavakna maw. Tuni hih tengah hong pai theisak pen tena thupha hong pia i biakpa Pasian hi ei. Halleluiah. Amen. Tuni in keima lungsim sungah khuavak a hong tang hi. Leitung ni sang a bang tang zong, sung nopna, nuamna hun pha hi. Jesu mainawt ka muh ciangin ka lungsim sung hong tang hi. Tua sisan a ci tawh Topa min phat lai ni maw? Guai, Jesu in tuni-in ah i lungsung hong nuamsak taktak hiam guai, ngaihsun pha ni aw. Khat le khat in ah i lungsim i suahtak ngiat nading le kawlbulhna panin ah tuni pen Sabbath ni i cih pen bang hiam cih leh suahtak ni mate. Topa tawh i omkhop ni, suakta ding, Topa deihtak a bia ding. Leitung ah ni guk sung deihtak na sem, Sabbath ni a ni sagih ni-in ah siangthosak a i suahtak ziazia ding Topa deihna hi. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm, hoihna khat zong nei lo ei hi lai. Itna sisan hong luangin a hong tanta, a ta hong bawl lamdang ei a hong itna. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Itna sisan hong luangin a hong tanta, a ta hong bawl lamdang ei a hong itna. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a om in i leng zel a, ama i heisan lai a hong it pa. Lampialsan a i om zong hong it lailai. Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it bangin aw a hong thuak a, i mawhna liammate a damsak a, a mite dingin a lui a hong luanna, a dawnte ding damna lui a hong hi ta. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi, tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Ei leitung mihingte pen a tawntungin ah a kinungta nawn lo ding hi a, Tua sisan hangin ah tuni in hih lai-ah a om thei hi hang. Halleluiah. Tuni in ah natna satna a vei a gim sih ding ngak a a om i hi a, ahi hangin Topa in tuni in ah tua sisan hangin damna hong pia ding hi. Amen. Tua sisan mah bulphuh lehang tawntung nuntakna zong tua sisan Jesu hangin ah tawntung nuntakna ngah ding hi hang. Amen. Mi khempeuh tawntung nuntakna lampi Topa in hong honsak hi. Amen. A sangte hong pai un, ka kiangah hong pai un, keiman tawldamna hong pia ning a ci i biak Jehovah Pa Pasian hi. Tuni in Topa in thupha mimal khat ciat hong pia hen. Amen. Tuni in i biakpa Pasian eite tawh omkhawm ahih manin amah i zahtakna lianpi tawh mipi vekpi in ding ni. Thungen ni. Aw Pa Pasian, lungdam ung ei, tuni na tate tidamin nangmah biakhawm thei in nong kaihkhawm a, ka hunte uh zong hun khat khit hun khat nong makaih manin tun hun nihna biakpiak hun bawl dingin hun khat nong piak kik man lungdam ung. Hih hun sungah nangmah Kha Siangtho hong ngen ung, na Kha Siangtho hong buaksuk in. Hih hong bawl ding khempeuh nangmah Kha Siangtho panpihna tawh lungdam sin nuam takah sozin hawmin za-in hun ka zawh theihna ungin na Kha Siangtho panpihna ngenin na khut siangtho sungah ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Tunin Topa ni siangtho ni-in ah, hih lai hong pai tanote a kuamah tek, Topa hih Sabbath ni a ni siangtho ni deihhuai sa hong pai a kuamah tek, Topa in thupha hong pia tek ta hen. Hi-in ah tuni kei sumpi hatthotna tavuan ahih manin ah, sumpi tawh kisai i ngen ding hi. A masa in ah kong pulak nop in ah, den in ah siapa in ah i ngen mangngilh khat om in ah, mai taucia ni bulletin sung zong om in cin, daikhualte in ah inn lopna, lungdam koh nopna nei ahih manin ah, hih lai-ah Sabbath ni, Sabbath dawn um loin daikhualte in ah um ding hi. A hun pen nai 5 ci in ah, amau hun, tua sang zong kipan baih zaw leng deih tuak in ah, Vaiva khawng na en zel leu cin, nai 5 zong hi thei, tua sang zong sawi aw thei maw. En na en zel un la, tau cian ni ciangin ah, hi la, kikhopna om loin daikhualte na kuamah tek i pai tek nang tua hong zasak nuam ing. Hi na, sumpi tawh kisai a kuamah tek i theihsa mah bangin ah, in Topa dinga i piakkhiatnate hanciam tak i piak nading maw. In nungkal nih sung i airport bawlnate zong cidam takin zo thei i hih manin ah lungdam ko hang. Tua mah bangin i zaksa mah bangin ah i piakkhiat ciangin zong lungsim kizawhna tak tawh maw, piaknopna lungsim nei ah i piak tek nading in ah tua hanthawn nuam ing in ah, Lai Siangtho mun khat, piakkhiatna tawh kisai mun khat hong sim nuam ing. Mate a lian 6 a neu 19 na, ngetin ne in a kekseu theihna, gutate in luhin a guk theihna hih leitungah na sum uh khol kei un. Ngetin a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luhin a guk theih lohna mun vantungah note a dingin khol zaw un. Bang hang hiam cih leh na sum upna uhah na lungsim uh um tawntung ding hi. Hi na, tu na, deacon te na sum hong donsak un la, kuamah tek piaknopna lungsim tawh i piak ciat nang hi na hong hanthawn ing. Khat, nih, nga. Kumpi na zahtakna tawh ding ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh ah, phat un vantung mi honpi zong, phat un pahtak le Kha Siangtho. Sungpi ap ni. Van le lei piangsa ka nuntakna hong tingkem tawntung van a mang Topa Pasian, aw Topa, tuni na Topa, kong ap uh hi Topa, nangman hih sumte thupha hong piaksak inla, kizatna nangma minthan nading, na ngamzai nading in ah Topa, thupha hong pia nung zatsak ding le hong piakhia na tanu khempeuh zong cidamna hong pia a, sepna bawlnate ah nasemte cidamtak ka sepzawh nading uh mailam ah Topa, hih bang kong piakzawh tawntung nading un ah thupha nung piak ding le, aw Topa, hong piakhia mimal kim tungah Topa mailam ah, aw Topa, ka nuntaknate uh nangma sungah hong ki-ap zo semsem dingin thupha nung piak ding na Topa, ka Topa Jesu min suan hih thumte nangma khutkuak suang ap ung. Hong san kong piak zo a Topa Pasian aw. Amen. Naupang teng pai vua le maw, tangthu gen ni maw. Happy Sabbath. Sumdawng ding mi thum mi li, mi li cialpak ni maw. Ken hong teel ziau ning a. Ina, Sianhuai, Lamlun. Tua ciang, Itsiam, tua ciang Thangthang. Tua teng cial ni maw, mai kal ciang tua dong lo tengin dong kik ding maw. Ina i lawmte i ngak kal in la khat i sa dia. Tuni bang ni a le? Sabbath ni mate, a nop hia? Sabbath ni na lawp uh hia? Lawp mah mate, no hua la na sa, Sabbath is a happy day, thei hia? Thei mah, sa sin vua le. Sabbath is a happy day, happy day, happy day. Sabbath is a happy day. I love every Sabbath. Siam lua. Ina tuni pen bang tangthu gen ding hiam cih leh Pasian in a maw, ci a damsakna tangthu gen ni maw. Pasian in i cin a ciang ei koi teng a bang pai i le? Hospital, ei pen zato a pai mate. Kua kiangah ei bang hanga zato a pai? Siavuante kiang, doctor te kiangah pai mate. A bang hanga pai? Cidam nuam mai na. Na ci uh a na ciang no kua in zato hong paipih? Papa le nunute. No na cin uh teh uh ciang koici nuam maw, dah maw, kap maw, nui maw? Nui maw? Cin a ciang nui nui maw na? Ei cin a ciang hi na lua ci mate. Tua hanga i nute dah lua i ciang amau zato hong paipih mate. Ei hiam? Ei zato i pai cianga bang hanga pai hiam cih leh hiam? Doctor ding a ut kua? San Cing Sam ni maw. Hiam? Amah pen doctor ei ve, tun ei i cin a cianga amah pen doctor ina. Tawimuang hong pai pak sin aw, nang na ci a na hiam? Ei cin a cianga hiam, doctor ten hi tengah tuk, tuk, tuk ci hong cin, tua cianga nungte hong en mate, tua cianga bang hih lai a le? Na bil khawng no, hat chu na ci uh ciang bang khawng hih? Si khawng en, tua cianga bang ci, flu shot khawng sun ei na, cit khawng ci ei na. Tua ciang hi tengah a cinate hi tengah a ci. Cianga bang ci hia, na ci sa maw, sa lo cih khong en mate. Lungdam lua maw. Ina ei pen i ci a nat cianga zato pai. Ai hang khat veivei ei dam maw dam lo? Dam thei, dam lo thei. Ciang i dam loh ciang kua in damsak thei? Hei, pil si. Topa Jesu in damsak thei, Pasian in damsak thei. Tun tangthu khat gen ni maw. Ina Topa Jesu leitungah a om lai-ah maw, amah gunkuang khat tawh vak e. A vak laitaka tua cianga amau pen mihonpite in amah zui ziahziah e. Amah pen bang hanga kizui hiam cih leh, amah Pasian tapa man na lamdang tampi bawl thei e. Tua cianga mite in zui ziahziah. Tua laitaka Jairus a kici papi khat om hi ci. Na za uh hia? Topa Jesu pen kua in zong a le hong gen ding ken. Jairus a kici pa khat in zong, bang hanga zong aman pen tanu no dan, hih tenga nungak note dan khat aman nei e. Tua ciang amah a cina, a tanu cina, na, mami, daddy, na, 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 ci ciang amah bangci, a papa, a nunu bangci, dah lua, amah zato pai dena dana siavuante kiang pai. Tua ciang amah bangci, siavuante in zatui pia short sun, ai hang dam tuan lo. Tua ciang amah bangci, a papa dah lua ciang, oi le, kua in damsak thei ding ci, ngaihsun, a ngaihsut cianga, oh, tu laitak Topa Jesu a kici khat amah mi dam, misi thosak thei a ci vele, cina damsak thei a ci vele ci, aman a zak cianga bangci, tun amah pai vingveng, pai vingveng. Koi teng pai cia le amah? Hei, Topa Jesu zong. Tua cianga aman Topa Jesu mu, a muh cianga aman, hello, Jesu aw, ka tanu a cina lua, ahih manin hehpihna tawh hong damsak in, a cih laitaka bangci, amah a nasemte khat in, hei, i Jairus aw, Topa Jesu nawngkaisak se kei aw, na tanu si ta ci. Bangci ding ei? A nuam dia? Mah dah, dah lua. Ci, dah lua. Tua leh Pasian, Topa Jesu in bangci hiam cih leh, dah kei in, na inn ah hong pai ning ci. Tua ciang amau pai. Tua ciang a inn ah mi teng a dan a mi na tu zihziah e. Bang hang tu? Amah a tanu na si ta e. A sih ciang amah a nu in, Topa Jesu aw, Jairus aw, kei ka tanu si ta hi ci, amah kap ziahziah. Tua leh bangci Pasian in, dah lo ding, bang hang hiam cih leh na tanu pen hing kik ding hi ci. Tua ciang amah koi teng a pai, a room ah pai e, a numeinu room ah, a naupangnu room ah pai. Tua ciang aman bangci hiam cih leh, naupangnu aw, tho in, a cih ciang bangci, wow, ci amah diangto, no na nuam uh hia na ci uh tam ciang. No kimawl thei ta mah de, amah kimawl thei ta. Wow, ci amah lungdam. Tua ciang mi khempeuh, hih teng a om khempeuh zong lungdam in, a nu le a pa zong lungdam lua hi ci. Ei pen i cinat ciang a pen koi teng a pai ding, Topa Jesu kiang a pai ding, thu ngen ding mah de. Tun thu ngen ding. Ei tuni kikhawm na lawmte uh a cina om na thei uh hia? Thu i ngetsak dia? Ei thu ngetsak leng amau dam thei ding e. Amah Topa Jesu in damsak ding maw. Ina no zong mailam ah na ci uh a dam nang thu ngen ding maw. No pen thu mang mah de. Thu ngen ni maw le, na mit sip aw le. Ok. Van a sang belnam kong biak uh Topa aw, nangmah in tuni na Sabbath ni sun hunte nuamtakin nong kithuahpih manin ka lung uh dam hi. Topa aw, tangthu ka gennate uh tungtawnin Topa aw, nangmah hoihna le nangmah in misite dam, thosakin cinate a damsak Topa, nangmah a vanglian Topa, ka neu vua kipan hih naupangte a neu pen pan a lian pen dongin Topa, nangmah kong up kong muan theih nadingun Topa, ka upna a khang semsem din thupha hong pia inla, Topa, tu laitakin cina luna lupmut ngak hi ta leh Topa, zato a om mi khempeuh tungah Topa, tuni na Sabbath ni in damna hong piaksak in. Hih teng a kun na tano khempeuh zong Topa aw, ka lungsim, ka ngaihsutna, ka pumpi uh a dam lo khempeuh tuni in damna hong pia inla, nangman mai Sabbath ni ciang zong hih bangin hun pha ngahsak in. Hih teng a kun naupang khempeuh tungah Topa, pilna cimna le nangma thu le la tawh a khangto ngiat ding, nu le pa thu mangin nangma deihna bang gamta naupangte nong hihsak ngiat ding Topa Jesu min suang kiap kong san Topa Pasian aw. Thungetna khat la nuam hang in, thungetna pulak ding nget nop a om a leh, tawm khat hun a hong hi ni. A om vat kei a leh thungetna pulak i nget ding ah Pa Pian tawh, It Lian tawh, Rina tawh, tua teng a diakin ah i lungsim tek ah i nget ding ah hong gen nuam ing in ah, ken a ging khen ngen ning in ah, a i thei teng khuk ding in ah ngen ni. Itna le hehpihna tawh kote hong cing hong kem a vanglian ka biak uh Topa Pasian. Topa, nangmah na hoih in, nangmah lian in, kote hong cing kem tawntung in. Tuni in kote bangmah kicinna nei lo hi mah leng nangmah in na hehpihna khut tawh hong len in cing kem tawntung na hih man na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa, tuni in nangma biakinn siangtho sungah mawhna khelhnapi tawh kong pai uh a, pawlkhatte Topa, damlohna le lungzuan khuangaihna pan gikpi tawh kong pai uh hi. Topa, hih tengah hong pai na tanote nangmah in kote i van puak a gik khempeuh nangmah in hong puakpih inla, damlote damna hong pia inla, Topa, lungkham singimte nangmah in lungnop tawldamnate hong piasuk ta in. Topa, dena ka pulak uh ahi Pa Pian, Topa, ka phawk uh hi. Nangmah in damna hong piaksak in, amah i natna khempeuh nangmah in na thei khin zo hi. Topa, siavuan siamahte tungah nangmah in thupha hong piaksak inla, nangmah in a sawt loin dam siangthonate hong guatsak ta in. Bek tham loin Topa, It Lian zong ka phawk uh hi. Nangmah in ama natnate na thei khin zo hi. Nangmah in damna hong piaksak inla, siavuan siamahte tungah thupha hong piaksak inla, a sawt loin Topa, kote tawh cidam lungnuam takin nangma hong phat zo dingin Topa, ama tungah damna hong piaksak ta in. Topa, Rina zong ka phawk uh hi. Nangmah in damna hong piaksak in, lungnopna hong piaksak in. Topa, ama tungah lungkhamna tuamtuam zong om kha ding hi. Topa, amah ko dingin ka kituat uh ciang Topa, ka lung uh kham ngap mahmah hi. Topa, insurance-te zong nei lo mai thei ding hi. Topa, nangmah in damna Mangpa na hih manin nangmah in damna hong piaksak in. Topa, kong phawk khak lo uh pawl sungah hi taleh Topa, ka kim ka pam vuah damlohna ahi zong Topa, lungkham sinkhamna tuak mi khempeuh tungah nangmah in, nangmah ni siangtho ni-a na buak na thupha namcinte hong buaksuksak ta in. Topa, tu-in zong nangma thusinna le Topa, nangma kammal tawh kihanthotnate nei ding hi ung. Nangmah in kote a dingin hih hun bawlna in Topa, kilamthakna a suah nadingin hong gen ding pa muk le kam nangmah in thupha hong piaksak inla, hamphatna khat teitei le Topa, kilamthakna khat teitei tawh ka ciah theih nadingun nangmah in mimal lungsimte zong nangmah in honsak ta in. Topa, hih ciang nong zawhpih ka lungdam, ka neih lai hun khempeuh nangma khut sungah apin, thute khempeuh Nazareth khuami Jesu min suangin thute ngen kong ki-ap uh hi Topa aw. Tuni-in ah ko Agape group pawl hi-in ah buaina haksatna tuamtuam hangin ah kim thei lo. Hi mah ta se lawng ko a om tengin ah maw, ahi thei bangin ah Peter kisik a cih Topa min phatna nei nung. Pasian, ka nunna in Topa nang hong ngai e. Peter khanglo sa Jerusalem ah hong khuang kik dih aw, Topa Kha Siangtho. Mi tampi leitung huaihamnate hang Topa nusia-in i taisan a, mangthang khate hong khanglosak kik ding Jerusalem ah aw hong khuang kik dih aw, aw hong khuang kik dih aw, Topa Pasian, ka nunna in Topa nang hong ngai e. Peter khanglo sa Jerusalem ah hong khuang kik dih aw, Topa Kha Siangtho. Aw hong khuang kik dih aw, Topa Pasian, ka nunna in Topa nang hong ngai e. Peter khanglo sa Jerusalem ah hong khuang kik dih aw, Topa Kha Siangtho. Happy Sabbath. Topa'n thupha pia kik ta hen. Tuni in ah pawlpi ni hi teng mai ah hun hawmte in ah kei bang a taktakin te leng pawlpi sung pan a ham pen hi napi ing in ah pawlpite mai-ah kamsoi hun pen vei tam ngah het lo hi ing. Kum nih ciang khat vei cih bangin ah a ngah ka hih manin ah tuni in zong siamna le pilna tawh hi lo in ah, Pasian hangin ah hun hawmte, upate, siate in ah hun hong seh manin ah lungdamna tawh hong ding zel ka hi hi. Soi ing pen nong theihsa bang uh hi. Siam le siam loh tawh khai nong theihsa manin ah a ngeina bang hi lel ing hi. In ah tuni in ah diakdiak in ah ka lungdam diakna bang hiam cih leh kei hun nei ni le Nu Dim Mehte in ah pulpit pak piak ni tawh kituak khelkhel ka hih manin ah hih banga hong vaihawm Dim Mehte innkuan Topa Pasian in a za tampi in thupha hong piaksak hen la, mailam ah pawlpi a neihsate uh sit lo a, a suk thei nuam den innkuante a piansiah in ah thupha hong piaksak lai ta hen. In tuni pen khua sungah misi zong nei zel ahih manin pawlpi mi zong a hing zah in tam khol lo hi hang. Ahi zongin ah mi tam lo i tak ciang hun phiat kik tawng ci-in thei lo ahih manin ah ahi bang manin ah kalsuang in ah Pa Nang, Sia Nang in ci tawng ahi, Sia Sawm in ah, Pa Thang aw, hun hawm thawh ken maw, na ngen nop zahzah ngen o, hong ci ahi hang. Bulletin sung et ciangin ah minute 30, 40 ciang hi. A tua teng pen zong cin zo lo ding hi zel ka hi ve kei pen maw, nong theihsa bangin. Ka soi masakte nunut thei, a nunungte masak thei ka hih manin ah bangbang ka hi ta zongin ah, kei zi theih hong gen khiang lo in ah tuni a ka hun zat ding pen kei idea om lo hi. Pasian thu hi tia i up i let Lai Siangtho sunga a kingelhsa laikhakte ahi zong bangte ahi zong sung panin ah ka lunggulhna teng hong man khiang in ah a banbanin hong sim, hong sim, hong sim ding in ah tua ka sim nop khempeuh ka man ciang hong tawp ziau ding ka hi ve. Tu in ah na cimtak het kei un la, bangbang ahi zongin ah kei idea hong soi nuam hi loin, i up thu Lai Siangtho sungah a kigelhsa thute hong gen kik nuam hi zaw ka hi hi, ti a masa in ah hong soi nuam ing. Tua in ah kong soi bangin ah mi tam lo hangin hong pai zahzah kong et ciangin ah, tuni a Pasian thu a kisoikhia ing, hong kigenkhia ing, kei kam sung pan hong khia ngai ing a hong pai mi hi teng kong muh ciangin ah, kei lam panin ah no zahzah nop in ah bangmah genkhiat theih om ziau lo ka hih manin ah hamsiang sa ing, hamsiatna khat ahi hi. Ahi hangin ah mihingte hi lo in ah i biak Pasian thu tawh kisai a kamsoi ing ahih manin ah i soina te sem peuhmah khat khit mal khat, bil sungah ciamteh in zaksa thute ahi zong i zak kik tak ciangin ah kipuahthakna i neih theihna ahi theih nangin ah i kammalte lungsimte Topa Pasian huh nangin ah i ki-ap hi. Kong cih mah bangin ah tuni a ka thulu pen tu sunga i lesson thulu hi maw. I lesson thulu ahih manin ah zong tampi ngen zong kul lo hi. Soinawi zong kul lo in ah, a bulpi bang hiam cih leh, Korintu masa lian 12, a no 12 pan 13 sung maw. Bang ci hiam cih leh, pumpi pen khat bek hi napi-in na a tuamtuam a nei hi. Pumpi in na a tuamtuam tampi a neih hangin pum khat bek mah ahi veve mah bangin Khrih zong pumpi na tuamtuam nei pumpi khat ahi hi, cih hi. Lai Siangtho ka bulphuh tua hi. Tua, tu zingsang sinnate zong kihel hi. Hih kal sung sem peuhpah na nunglam a sinsa thute zong kizomto, kizomto in ah, pawlpi pen innkuan tuamtuam tampi tak a kingawm ahih hangin ah, pawlpi khat sung a kingawm tak ciangin ah, pum khat hi ci-in ah Paul in ah, Korintu pawlpi pen AD 55 kum a Paul i phuh pawlpi hi ci-in ah, Lai Siangtho siamte in a ngen ka za ngei hi. Tua pawlpi pen hun khat ciangin ah, hong buai in ah, leitung mihing ahih mah bangin ah hong buai tak ciangin ah, Efesa khua pan Paul in ah hih Lai Siangtho mun i cih pen gelh in ah, Korintu pawlpite a sak thu pen Korintu masa kici hi ci-in ah siate in soi ngei hi. Tu Korintu khua pen, tangthu siamte a soi ciang un ah, mi tuamtuam omte hangin ah, Gentile khuapi hi ci-in ah kisoi hi maw, Gentile te khuapi hi ci-in kici hi. Tu pawlpi sungah pen Judah mi zong om e, Gentile zong om a, Judah mi zong om hi. Ciang sila zong om a, sila lo zong om hi ci-in ah na soi suk hi maw, Paul in ah. Lai in tawm in ah, hong soi sung ka hih manin ah, Korintu khua pen Khristian pawlpi hong buai tak ciangin ah Paul in tua bang dan in ah pawlpi leptuahna in ah a laisak hi in ah, tu pawlpi sungah Gentile te om, Judah mite zong om, sila le to hun lai ahih manin ah to le sila zong kinei in ah, a kingawm pawlpi hi. Tu pawlpi pen Paul in ah buai tak ciangin ah pawlpi pen bangbang hi zongin ah mi tampi pha in ah, ahi hangin ah a beksek in ah pum khat hi. Tua ahih manin ah tu pawlpi a kibuaina pen, a Lai Siangtho cih lam a et tak ciangin ah pawlkhatte pen kei Paul i pawl, kei Paul uh pawl, kei Apollo pawl, kei Kepha pawl, kei Khazih pawl cih bang dan in ah pawlpi sungah buaina na om hi tuak uh hi. Tua tak ciang Paul in ah tu bangah buaina hong liang in ah ken note pen tuiphum tam hong nei lo ka hih manin ah kei min sungah pawl na phuat zong zong pen hoihsa lo ka hih manin ah keite, Paul te, Apollo te le Kepha te pen mi phamawh hi lo in ah a phamawh pen Jesu hi, Pasian hi. Apollo-te a suan hi a, Apollo pen a tuibuak hi a, ti bang dan ah a dang teng sem peuh pen a khangsak pen Pasian hi, ti maw. Tua ahih manin ah tuni a i cihnopna ah ei pawlpi zong siapa in hong soi ngei hiam cih leh, ei Tulsa pawlpi pen saisa tawh kibang hi hang, ti ngei maw, siapa in ah saisa tawh hong kisoi ta hi ve. Tua zong a lamdang hi lo hi, a hang a hiam cih leh, i ngam panin ah paikhia tek in ah, hih laitak ah i tun tek ciangin ah, state tuam pan pai, khua tuamtuam pan ei pai ahih manin ah, mi zong a nam tuam ci mai ta maw, i nam in ah kigengen se lo hang theihsa hi maw, om hang a. Tua ngaihsutnate zong pen a tuamtuam zong om thei mah. Tua pawl saisa i cih pen khangluite a soi ciang bua saisa pen lim lo ci hi ve maw. Lian mahmah, ngol mahmah napi in lim lo hi ci hi ve. Ken bel ni kha ngei lo ve maw, saisa ciam ngei lo. A ciam na om hiam uh? A ne ngeite a gen dan bua pen a limna om vet lo in ah, a mawl le a khe bul, a khe tin ci hiam aw, tua teng lim bek hi ci hi ve. A ngol mahmah hang a limna tam lo in ah, nam khat bek a mawl lim pen ci a gen zong om ve. A hang ken ni ngei lo ka man a lim pen ka cih nang thei lo maw. In, tua ahih manin ah ei pawlpi zong siapa in soi teh zel mah bangin ah, lungsim tutuam nei zong om kha sei. Ngaihsut tutuam zong om ing. I kibat lohna pen tampi om. A mel hoih deuh om a, a mel sia deuh om a, a pil deuh om a, a tim deuh om a, a hau deuh om in ah, a zawng deuh om a, cih bang dan in ah i kibat lohna tampi teng ngawm khawm in ah, pawlpi khat in ah i kingawm hi. Tu pawlpi sungah pen siamna nam tutuam, Pasian Kha Siangtho mah in ah siamna nam tuamtuam pia in ah tu sungah, ya, pawlpi sung mi sem peuh Khazih pumpi tawh na soite in ah, Korintu 1:12, 27 ah, tu-in note khempeuh pen Khazih pumpi na hi uh a, na vekpi un a pumpi na khat ciat na hi uh hi. Tua ahih manin Pasian in pawlpi sungah mi khempeuh ama panmun ciat dingah hong bulh hi. A masa in sawltakte, kamsangte, laihilhte, na lamdang bawl theite, cina damsak theite, midang a huh theite, thu vaihawm a siamte le pau lamdang a pau theite, cih bang dan in ah pawlpi sungah mi hih bang kingawm ciangin ah hih bang dan in ah Pasian in siamna tutuam tek hong bulh hi. Ahi hangin ah mi khat tungah siamna a thuapthuap in ah zong om tuan hi lo hi, ci hi maw. Ahi hang ken ket ciangin ah i pawlpi sungah hih a kisuaisuk siamna pen hih ei pawlpi lian sungah pen mu khol lo kai ve. Ahi hang leitung level ci mai ta maw, leitung bup a i et tak ciangin ah i pawlpi sungah pen hih dan siamna pen pawlpi sungah na zang mahmah uh ve. Maw, en i neih loh hangin ah. Tua in ah khat tungah siamna khat, a dang khat tungah khat, cih bang dan in ah piang petek in ah, tu siamna sem peuh pen tua i ngawm khop tak ciangin ah pawlpi, Pasian pawlpi a khantoh theih nang a, kilom khawm a nasep nang a, kidomtoh nang a Pasian in hong seh ahi hi, ci-in ah na soi hi. A ngana ci mai tawng ei. Khazih pumpi na hi uh a, ci, na vekpi un a pumpi na khat ciat na hi uh hi. Tua hi in pawlpi sungah, ei pawlpi sungah zong naungek zong om, naupang zong om, khangno zong om, khangham zong om, nu zong om, pa zong om, upate zong om, siate zong om, cih bang dan ah, hih bang dan ah nam tuamtuam teng i pawlpi sungah hong koih in ah, tua teng pen kingawm khop tak ciang pawlpi khat a dingto, a kilamto hi hang, cih pen ya, Paulo in na soi hi. Ahi hangin ah, siamna tuamtuam tek hi in ah, pumpi khat in ah kingawm khawm in ah, ma pang hi hang. Efesa a lian 4 a no 7 ah, ahi zongin eite khempeuh in Khazih hong piakna tawh kizui-in siamna a tuam khat ciat i ngah hi. Amah, Efesa lian 4 no 11 ah, amah in mite tungah siamna tuamtuam hong pia, pawlkhatte sawltak nasep a sem ding, pawlkhatte kamsang nasep a sem ding, pawlkhatte vak kawikawi a Pasian thuhilh nasep a sem ding, pawlkhatte pawlpi sia, pawlpi kemsia a sem ding, pawlkhatte laihilh nasep a sem dingin hong seh hi. Hih nasep tuamtuamte pen mi khempeuh in Khazih pumpi i khansak nang nga hong piak thupha hi, ci-in ah Paul in a ti hi. Tua ciangin ah, salihna ah, ai tin na ti leu hiam cih leh Paul mah in ah, tua sungah a minam tuamtuam a kiseh tak ciangin ah naupangte, naungekte tuam dei, tuan kei ni na, naupangte maw. Khatna ah naupangte zong i ma tuni sungah zong naupang bangzah a hiam cih kisim lehang, upa teng sang zong tamzaw kha mai thei hang maw. Tua pen Pasian thupha i lungdam huai mahmah hi. Mailamah i neih naupangte pen hoihtak i khansuah sei nang, Pasian in a hong piak tate tute pen Pasian sungah hoihtak a i khantoh sak sei nang leh, zingkhawng ciangin ah, a upa teng, i tektek tek ciangin ah i naupangte pen pawlpi hong lamto ing, pawlpi hong makaih ing te ahih manin ah i ta i tute pen Pasian deihna tawh kituak a i khantoh. Na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, thupiakna sungah na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih in, leitungah na khansau ding hi, na ci hi, ci. Paikhiatna lian 20, a no 22 ah zong, Pasian piak leitang tungah na khan a sau nangin na nu na pa zahtak in, ci-in ah thupiak sungah na om hi. Tuan tuni a khatna, naupangte in ah nute pate hong makaih, siate siamahte, upate thu man ing pen naupang sempoh, nu aw pa aw ci a ci lai, nu le pa nei laite khempeuh teng in ah, thupi penpen hi, ci-in ah, ya Paul in a na soi hi. Tua khit tak ciangin ah, zite ti maw, zite, laitak a zi bangzah i om hiam? Zite in ah, Paul mah in ah, hih tin na ti hi, Efesa lian 5 no 22 ah, zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un. Bang hang hiam cih leh Khrih pen ama pumpi ahi pawlpi a honkhiapa hi-in, pawlpi tungah ukna thu a neih mah bangin pasal in zong zi tungah ukna thu a nei ahi hi. Pawlpi pen Khazih khutnuai ahih mah bangin zite zong pasalte khutnuai hi ding uh hi, ci maw. Laitak a, zi sempoh, nu sempoh ten zong hih kammal pen kei i deih hi lo in ah, Lai Siangtho hi ci-a i letsan nuam ing. Tua khit ciangin ah pasalte ti leuleu ei, pasalte. Efesa lian 5 no 25 mah, pasalte aw, Khazih in pawlpi it in a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un. Pawlpi pen pauhbahna om lo, a siangtho mahmah in amah Khrih kiangah a kipiak theih nadingin Pasian thu tawh tui-ah a silsiang khit ciangin Pasian kiangah a ap theih nadingin pawlpi a dingin Khrih a kipia ahi hi. Tua mah bangin pasalte in zong amau pumpi zah mah bangin a zite uh a it ding uh ahi hi. A zi a it mi in amah a ki-it ahi hi, ci hi. Tua kammal pen pate zaw deuh maw, pasalte i cin ing, tiapteh ing, a thupi mahmah khat ahi hi. Zite pen ken ka behlap nop khat ah, zite pen i it tek a, ciang zia hi fa it ding ci-in ah ken it ding in ah ngai lai ing e maw. It bek it lo in ah ngai lai ing e zite maw. A zite it bek in ah ngai lo zong kha sei kha maw. Ngai in ah a it lo zong kha sei mai tak maw. Ciang itna le ngaihna kizom khawm ahih manin ah itna ngaihna pen pasalte zite innkuan kawmkal ah i kineih tuang pen a thupi penpen hi cih tu hong gen nuam ing. Tu khit ciangin ah To le sila zong ci lai ei, to le sila. Ei laitakah sila dinmun bel hi sam kei hang maw. Ahi hangin ah ken ka ngaihsutna ah na nasep zawh lai sia uh a sila min i puak loh hangin ah company te na sem den ning hi manin ah sila tawh mah kibang ka kisa hi maw. Sila mah tawh kibang ka kisa hi. Ahi hang sila min bel pia sam kei hangin maw. Tua in ah zia hun lai-ah silate in pen kihtakna le zahtakna launa bek tawh a tote uh na sepsak hi tuak ahih manin ah Paul in ah a cihna ah launa bek, launa lungsim bek tawh na tote uh na sepsak kei unla, itna le zahtakna tawh sepsak unla na, mi nasem bangin kingaihsun kei unla, Pasian nasem mahin kingaihsun un, ci-in ah silate lakah na ci hi. Silate in maw. Tua ciangin ah tote in ah, ai ci ciang tote in ah, tote aw, na nasemte uh pen ngong bawl loin, na uh zong amau tawh kibang in ah vantungah Topa pakhat nei na hih manin ah, tua Topa zahtak in ah na silate uh bawl zim bawl un, ci-in ah ci hi maw. Tua ka cih mah bangin ah ei mi pawlkhat zong na soi uh ciangin ah kei bel nasem hi het keng in ah, na naseppihte uh in ah pawlkhatte thadah in ah na sem lo in ah, a singsuai cih bang ekbuk zunbuk hang pai ciang uh a, nai val pipi tutu khawl in ah, nai tin seihna bek a ngak pen mi tampi om tuak man a gen uh te maw. Tuate pawl zong pen Lai Siangtho deihna bang hi khol lo hi. I tote, i company te i met nang zong i ngaihsutsak kul a, amau hong met leh amaute tung pan zong en bawhna zong tampi kingah zel a, zel i ngah maw zong, sasum zong tampi in khan thei laitak ciangin ah deihsakna tawh nan sepna uh company te in ah sep tek pen ti hi a Paul deih dan ahi hi, ci-in ah hong gen nuam ing. Tu-in ah pawlpi hong makaih siate i nei a, upate zong i nei hi maw. Tu-in ah laitakah Timote masa lian 3 a no 1 pan 7 sungah hicin na ci hi. Mi khatpeuh in pawlpi sia nasep a ut leh a hoih mahmah ahi hi. A cihna thu a man ahi hi. Tua ahih manin siate pen pahbahna a nei lo mi, zi khat bek a nei mi, lungsim hoih hithiat mi, thu ngaihsun thei mi, lengla do a siam mi, thuhilh a siam mi, zu a kham lo mi, a ngongtat lo mi, lungsim nem mi, kituat a uk lo mi, sum a deih lua lo mite hi ding hi, ci. Zu a kham lo mi ci sese ve siate pen. I siate pen zu a ne ne le kilawm in ah, neng in ah hang kham lo mi ci se maw. Tulai khel ci sese le. Siate upate pen zu ne hiam thei lo maw. A Paul in ah a nek mau le kham lo in ci se ve. Tua pen ei, a deih ei pawlpi pen a zu teng soi lo, ngoih sei kham sei nam pen a zang lo mi hi hang. Ai hang a zang kikiau khap zong om thei hang maw. I zat lo ing pen i pawlpi paidan hi zaw hi maw. Tua banah tawm gel lai leng, hi zu le ngoih sei kham seite banah a siang le siang lo zong a tente ahih manin ah pawlpi sungah i kituiphum ing ciangin ah pumpi kidek kidamna a te zong Lai Siangtho ahi lo kamsangnu thu sung pan ah tute zong ka zui ding hi ci-in khut i lam hi maw. Khut i lam a, ai hang a muan a ngam le a hun zui in ah nek le dawnte kipan hih banga a siangsiang lote pen a zang kiaukiau zong om thei kha hang maw. Tute sempohte in zong i kingaihsut ding in ah i pawlpi thukhun, i pawlpi paidan hi a, i zat lai le zong tua kipan in ah i kikhel ing tu hoih ing hi ci-in ah gen nuam ing. A innkuan sung hoihtakin a uk zo mi, a tate thu a mangsak thei, thei-in na khempeuh a kilawm a kituakin a gamtasak thei mi hi ding uh hi. Bang hang hiam cih leh mi khatpeuh in a innkuan sung a ukzia ding a theih kei leh Pasian pawlpi kem thei lo ding hi, ci-in ah Peter masa a lian 2 a no 5 sungah zong siate tawh kisai om lai hi, sim ding maw. Ciangin ah upate ti leleu ni. Pawlpi upa dingte zong a ngamtat hoih, lungsim citak, lenggah zu tam a dawn lo ti leuleu laitakah a masa na siate pen zu a kham lo mi ti hi. Tuan upate pen lenggah zu a dawn lo mi ti leuleu ahi ve. Zu lenggah zu le zu pen suak in ziah sungah pawlpi sungah. Ahi zong pawlpite zong siate zong ei pawlpi sungah sia upaten pen hih namte pawl pen a zang om kha in ah um keng ken maw, um sam buang keng. Pawl un beh a zat khak zong poisa khol lo ahi ve. Tam nek lo in ci ziau lel in maw. Tu hi ei. Lenggah zu tam a dawn lo, sum thu ah a huaiham mi hi lo ding uh hi. Lungsim kisuanna om lo, upna thu ah a kip mite hi ding uh hi. A zite uh zong a ngamtat hoih mi hi-in, mi gensiat hatte hi lo ding a, lungsim citak thu khempeuh ah thuman mi hi ding uh hi. Upate pen zi khat bek a nei mi, a tate le a innkuan sung hoihtakin a ukzote hi ding hi. Pawlpi upa hoihtakin a sem thei mite pen mite in zahtak uh a, Khazih Jesu upna thu uh kisuanna om het loin hangtakin a gen ngam uh hi. Ti maw. Hih tiang kong sim ciangin ah pawlpi upa kiteel ing le hi sam lo i tiang a cin pawlkhatte in ah ci khei khang hi maw. Ahi zong i pawlpi pen tua mi tampi kingawm khop hangin ah Lai Siangtho in pum khat ci hi maw. Jesu Khazih pumpi lim ci ing ei pawlpi cih pen maw. Tua ahih manin ah mi a tutuam hi hang. Naupangte zong, nute pate, khanglaite, siate upate zong pen a tutuam tek pen kingawm takte na pawlpi khat hihna pen pumpi tutuam hong soitehna tawh a seih nang na kha i man ah, pawlpi pen pumpi a mimal in ah pen i pawlpi pen bin a lu uzi pen 250 val hang i ti maw. A hang na innkuan in i suat tian ah innkuan 50 val deuh hong hi tuak hi zong. Tu innkuan 50 sungah zong nu le paten makaihna, nu le pate makaihna bangin ah i kalsuang a, tua mah bang i pawlpi zong siate upate i hong makaihna le vaihawmna tawh kalsuang in ah a nungta khuasa ahi hi. Tua ahih manin ah pawlpi sungah i nuntak zia pen a beisa un le mailamah i nuntak zia pen khaihkhin to zel a i kalsuan ing ka deih hi. Tua in ah tua i pawlpi pen tua soi mah bangin ah hi in ah a beisa hoih lohna nengneng zong i nei sei da i pawlpi pen pei khat tian ah i hi lunglung pian zel ve maw. I hi lunglung pian zel a, a hang tu tiangtiang Pasian in ah hong mawm tuah in ah kisiatna lamdang i mam lo i man ah kitiang dong kalsuangsak hong makaihpa Pasian in minsanna pahtawina tang ta hen. Mailamah zong kuaman lungsim ngelngek nei se loin maw, siate upate vaihawmna le makaihna bangin ah lungkim taka kalsuang a, Jesu Khazih sungah pum khat sa khat suak a, khuat khat tawh khe khat khai banga i nuntak seh nang pen a kua sem poh in ah i lungsim sungah i huam ing ka deih hi. Tu in ah ciak ti mah bangin ah siamna lam tawh i en tia et tia zong i pawlpi sungah kei sim loh pen laitan nei vive hi khang ne maw. BA, IA, a nuai lamah te zong tan 10 tampi zong om neu ve, tan 10 ong zong maw, BA zong tampi om khang, siamna zong tampi om ing, pilna zong tampi om ing. Tu i siamna i pilnate pen kiphatsakna in zang kha loin maw, pawlpi nga, pawlpi na kizang sei pilna neite i ing tu ka deih hi. Kei bel nasem hi lo in ah hun ngah mahmah kei ve. Innkuanpih nu nang zong na lai et bek, inn hawng man hawng nawt kawkawm buang ve leng ci-in. Nang lai et ding nei lo na tiang nang na nawt o. Kei bel inn lam a kam la zong lai et bel a uk e maw. I maka sei zawh lo hang lai et bel a uk ngiat. Tu dong ciang nawh en nuam lai. Hun ngah mah kai tak cianga lai ka sim uh leh Kamtawng in phung leisak leu na. Tu phung sungah et nop tampi om tak cianga lai ka sim lo tiang phung memek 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 ina. Vei khat le kai suk, vei khat le khin to. Tu le ti khin. Tua bang dana hing pen ka tim thoih nang pen um mahmah ai ve. In tim ngei zong maw, tim ngei mah lo kei ve. Innkuanpih nu a nang thi bangin ah, innsang nasep ding a ken seppih khol lo in ah, nang zong vei khat bek an huan huh buang ve le, numeite huan sa ne leng lim zaw. Cih bang dah de ve. Kei bel hun ngah mahmah maw. Khantohna ka neihpih loh hangin ah, lai ve uk kai man ah, a beisauna pawlpi vaiba hong nong khah tiang pen, zingka sawt tiang vaiba bang teng om hiam, ti hi phot ai ve. Messenger ai teng om hiam, ti. Inn lam vai zong thei nuam e maw, pawlpi sung vai zong thei nuam e. Lai bel uk kai man ah, tua mah na, bel kai man ah, vaiba sungah lai a thong et tak ciang na, vei khat tak ciang na, pawlpi mi kilem lohna bang khat, kikiatna bang khat, kihawmthawhna bang khat, lai hong nong khah tiang pen ka khasia mahmah e kei maw. Hoih sa het lo kai ve. A beisa na vaiba khahte pawl uh maw. Nungsang tiang pen, tua bang dan pen pawlpi kilem lohna a piangsak sa ing, kam hoih lo maw, ngaihsut hoih lo nengneng pen a kua sem pawh in ah nong khah nawn loh nang uh tung thum ing. Jesu min tawh Topa Pasian thupha hong pia hen. Pawlpi kilawm khat seh nang pen lunggulh ing hi hang. Mapang khawm ing hang, i pan seh bang tek in ah. Tua in ah pawlpi pen ti mah bang in ah, Kawlliantu pawlpite zong siapa Thuai bang in ah saisa mah bang e, amau zong. Ei zong saisa bang maw. A lim lo veve hi khial kha zong in ah, a kisiat lohna ing in ah i pawlpi pen i kep to pen thupi ka sak mahmah ahih man in ah, a beisa i nuntak zia te pen tun nungsung in ah, kei innkuan bel khualam ah a siat tuak ka hih man un ah hong kah zo pak lo ve. Sia Lian Neu in ah kal nih sung sitset airport bawl in ah, a pua pan mi pen hong lut kei ta mah leh maw, thumai zong om loh hang in ah, eima pawlpi sungah, pawlkhatte in ah kipuahsakna, piansak lakna in nei ahih man in ah, thupi sa mahmah ing maw. A thu lua hiam cih leh kithak pat ti ahi ve. Kithak pat ti pen vaibah mah dah, mah lam ah maibah in ah, sia in ah, a sak in kipan kik ti in ah, i pawlpi zong pen a beisa in a nuntak zia, i ngamtat zia pen hoih lua sa hiam maw ti mai tawng, amah a thu lua. Kithak pat ing, Tulsa pawlpite pen a thak kipat ing ti ahih man ah, kei zong ka kithak patna a kulna mun om kha ing hi. No zong om kha ing hi uh teh. In tua man ah pawlkhatte zong hong ki-ap in ah, tui kiphum tawh, a phum nuam lai tawh, hih bang dan ah i airport pen a pua pan ah thungai i ngah loh hang in ah, eima sungah kipuahsakna in ah i neih man in ah, manpha ka sa hi. Siapan zong laiba ah tui kiphum nuam lai om hiang ti mah bang in ah, kiphum nuam lai om le zong hun hun in ah siapa tawh i om khawm in ah ki-ap thei ahi hi maw. Kei ka innkuanpih nu zong pen amah tui kiphum kik nuam in ah ki-ap lutlut sasam e. A hang a hiam cih leh a Seventh Day suak pen sim pha lo ei ve. Sim pha lo, a hang hiam cih leh amah upna tawh suak lo in ah, a pasal i thu a manna tawh ut lo pipi a uizin kaih bang a ka kaih ngawngaw ahih man a, sial lo e maw. Tua man ah tui a kiphum kik nuam hi. Tu bang dan a Seventh Day suak a beisate a sim lo maw, sim tak a sa pha lo i om le zong a dangte zong a hun zui in ah, ki-ap kik sia ling hiang ti zong hong gen nuam ing. Hin, ka hun pen nai bangzah om hiam ti zong thei nawn keng. Tua ahih man ah, ya laitak a nai ket hang ka mit in tung zo nawn lo ve maw. Myanmar ka thuang mang ngawp e, ka lungsim zong thai mai e. Tua ciang in ah Pasian pawlpi sungah kel ti buang in ah, khat veivei hun nei zong ka ut tei hang in ah kong soi ngei zel sa mah bang in ah, ka lungom ka lungmawk in ah ka gen ing pen hih bang a ka gen dop teng lai suang ngelh a kong sim kik sim lo. A tawmtawm a ngaihsut a soi ing pen hi thei nawn vet lo kai ve. Tua bang dan ka hih man ah pawlpi sungah, hun zong siate kiangah nong piak nawn lo vang zong pha khol ong tiah ka tihsa hi. Ahi hang in ah biakinn kah zo zel lai sam ka hih tak ciang in ah vei khat kipiak sunsun, siate le Pasian maizahna in ah ci in ah kong ding a, tuni in ah, nangmau nong thungetsakna le nong panpihna hang uh tawh i hun pen, a kipat pan kipan hih tiang dong mang tun sei ahih manin ah pawlpi mi teng le Pasian tungah ka lungdam hi. Mailam ah zong hih bang dan a kipumkhat a biakpiak khawm sei tawntung na in ah i pawlpi sung hi ta leh, i khua sung ah hi ta leh, susia vai, sia vai buai, nat le satnate om loin tidam, lungtai takin ah Sabbath ni pen i thupitsak mahmah ahih manin ah ei pawl in maw, a hang hiam cih leh Pasian tawh i kipumkhatna, kimatna Sabbath ahi hi. A dang tampi zong om tei hang. Tua ahih manin ah Sabbath ni tun sial ciang kei zong ni sial in ngak ka hih hangin ah Sabbath ni tun ning pen ngak lai. No zong na nasepna huang i min tawlin om ung cin a, Sabbath ni tun ning pen na ngak lah zel ung hi. Tua ahih manin ah i Sabbath ni pen ei zing in ah a pualam a mite in pen khawlna peuhpeuh pen, i khawl ni peuh pen Sabbath hi a cih hangin ah ei khawl sung Sabbath le Pasian Sabbath pen kibang het lo ahihna pen i seih mah bangin ah Sabbath ni tun sim a, tuni a hong pai lote zong sihna hang hi ta leh, natna hang hi ta leh, a manmawhna hang hi ta leh, hong kah zo lote zong mai Sabbath tiang, tuni sa tiang zaw lawp zaw a hong kah theih teng nang in ah Topa Pasian thupha hong pia hen lan, tuni a hong paikhawm ei teng in ah note zak noping a cin sei tuat sei a ka kammal mawh hangin ah kong Lai Siangtho simte pen i pawlpi thungui let ahih manin ah nuntakna sungah i zat theih tek in ah i maltan kim i lungsim sungah Topa Pasian a Kha Siangtho thupha tawh hong khupsak ta hen. Din, lungdam ei. Tua zang sak ning ei.